bebas. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan di stasiun bebas, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Sasin mana ini? Ladies and gentlemen, in a few minutes, Harina will arrive in Cebu. To all passengers who ended the trip in Cebu, please prepare your belongings. Penumpang kereta api Harina yang mengakhiri perjalanan di stasiun Kerombo, kami persilakan untuk segera turun. Sebelum turun, periksa kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai ada yang tertinggal di dalam kereta. Pintu keluar stasiun Kerombo tersedia di peron jalur 1 sebelah timur. Ladies and gentlemen, in a few minutes, Harina will arrive in Semarang Tawang. To all passengers who ended the trip in Semarang Tawang, please prepare your belongings.
penumpang yang berada di stasiun Semarang Tawang. Demi kenyamanan di area stasiun, kami mohon kerjasamanya untuk ikut menjaga kebersihan lingkungan sekitar dengan membuang sampah pada tempatnya, serta persiapan diberangkatnya kurang lebih 5 menit lagi Kereta Api Harina dengan rencana akhir stasiun Bandung akan segera diberangkatkan bagi penumpang Kereta Api Harina yang saat ini masih berada di luar rangkaian dalam rangkaian yang kemungkinan bersedia hingga bersedia. Harina will arrive in Pekalongan. To all passengers who ended the trip in Pekalongan, please prepare your belongings. Yang akan mengakhiri perjalanan di stasiun Tegal, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Ladies and gentlemen, in a few minutes, Harina will arrive in Cirebon. To all passengers who ended the trip in Cirebon, please prepare your belongings. We remind you to stay in your seat until the train stops. Thank you for using our services and see you on the next trip. Ladies and gentlemen, in a few minutes, Harina will arrive in Purwakarta. To all passengers who ended the trip in Purwakarta, please prepare your belongings.
that I'm